Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqdoer-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqkuv deuvma 3 deuvzaq 28-anr nae 29-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Tsawrhaqzaq nae mrbanq-euq yawqjeq navluf hawr-eu, yaeqbawq saerlu-aer aer-euq yawqjeq navluf iqbax pyaeqnaeq nya taef-a. Aerkhawf, yawshawr saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer kharaer-euq tsawrhaq-euq iqbax-anr-aq, tiqjawr-iq maqpyaeqnaeq nyani, khoerghaq mqmaq maqbyav yarzir iqbax naf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer aertaq-euq mae. Tiqghaq nav-aq, heulof-aer narhaq-eu dur. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqjeq mirnae aqsurghaq yawshawr saflar-anr iqbax mr nar-aq, khoerghaq mqmaq maqbyav yarzir iqbax naf taef-a laer Yeqsur aer-eu la? Aqdui heulof-aer jeqhuq ya ghovshaw-eu mae. Dawq heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae zanrdawq khofdawq hawr-eu dawqma sarjax za-euq Yurdav tsawrhaq-anr aernaeq-euq dawq pyeufmae. Miqyaer-euq saflar aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-euq mae. Aqyawfmaf zanrdawq khofdawq yawoer-euq uqmov, yawshawr saflar gar mr-eu gar ghawqmya jeq yamawr-euq mae. Aqyawfmaf ardanq bae ngae nae yawshawr saflar ircuf-eu khoertav jawrluf-awr, aqyawf mr-eu gar siqnya-eu mae. Hawr-eu aqyawf nae mqmir bae-euq gar khawf siqnya-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer siqnya-eu lawkhawf, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar-euq baoq nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf Yeqsur-anr Beqsaqburlaq-eu baoq nae mr nga laer aer-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr guvciq nyaef-eu lafkhoer aernaeq-eu, yawshawr saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu-aq, iqbax pyaeqnaeq-eu jeq maqza laer aernaeq-eu mae. Yawshawr saflar-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq sheuqghae luf-eu mae. Aqyawfmaf-anr iqbax bisiqnya-awr, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq bisiqnya-eu mae. Khoer uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr bisiqnya-eu mae. Yawshawr saflar maqanr-eu nar-aq, tsawrhaq tiqghaq-iq Miqyaer jawrgar maqlar nya-awr, maqjan lar nya-a. Teubaqda mirnae, aqsurghaq yawshawr saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu nar-aq, tsawrhaq khoerghaq khawf, Miqyaer aqyawf-euq garma paw sheuqghae luf-eu gar maqhageuf-eu jeq pyeuf mae. Yawshawr saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq yawshawr saflar-euq garkawv yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. Yawshawr saflar-aq, aqsurghaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq deuq taefmae, aqyawf-anr iqbax mrnya-eu. Teubaqda mirnae, Kalizaq-eu lafkhoer yawshawr saflar-anr aqdir iqbax mr-eu gar yamawr-eu laer aer-eu teu-aq, zawr-aer khavdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoerlof-aer janr-eu-aq, guiqlanq yawdzanr bif-eu yawshawr saflar-anr siqnya siqnya-aer janr-eu jeq pyeuf-eu mae. Garkawv heu, Heqbyaer deuvma 10 deuvyaq 28-anr nae 29-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Morseq-eu zanrdawq-anr mrbanq-euq mae laer sarkir kamq-eu tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq jawr nar-aq, aqyawf-aq ghawqshaq gaq-eu jeq maqza-aer yashir-eu mae. Sharnoeq hawsher. Miqyaer-euq Zaqyo-anr aqkuir-euq uqmov nawqtaeq-awr, yawqha-anr lavshawr-euq dawqma sarjax-euq shiq-anr arpoeq maqbaw-eu lof-aer sawv-awr, guiqlanq yawdzanr bif-eu muiq-eu saflar-anr yaeqbawq-aer ngaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq arnavni doerdzaeq-eu darnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq nya laer aertaq-euq mae. Garkawv heukawv-aq, aqsurghaq khawf heulof-aer janrnya-eu maqngeur-a laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, Yawshawr Saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr aqdirma-aer siqnya-eu tsawrhaq deuq taefmae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, poeqdui lawqdui dui-eu Yawshawr Saflar ngamaf-anr bifnaeq-awr, maeqnaeq-eu uqtaf, nawq-eu yawtsaq yawdawr-anr siqnya larni garma sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf nawq-anr hageuf-awr, nawr garma sheuqghae-eu gar yawzeu baw ma. Nawr sheuqghae-eu gar hageuf ma. Ngamaf nawq-eu zaqsiq tsawrganr nae ghovshaw nya-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, tsawrhaqzaq nae mrbanq lavlaeq-awr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-euq yawqjeq navluf-anr iqbax pyaeqnaeq nya taef-a. Aerkhawf, Yawshawr Saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqdoer-euq aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav zarzir iqbax naq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aermawf-eu nar-aq, iqnan aqdui Yawshawr Saflar-euq gar-anr maqya lavcoeq-eu mae. Yawshawr Saflar-anr nae oe-euq gar bisiq bimawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu gar-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya aer doer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Yawshawr Saflar-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq gar mrluf-eu mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr hageuf-awr nae aqyawf nae yabi sheuqghae-eu mae. Heugar mawrlar-eu jeq nar-aq, Yawshawr Saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu tsawrhaq-aq, kharngeur-eu tsawrhaq deuq maqngeur-eu. Aerkhawf, Yawshawr Saflar-euq garkawv yawmuiq-aer siqnya-eu tsawrhaq deuq taefmae laer aqyawf-anr bae iqbax mrnya-eu laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui Yawshawr Saflar-euq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awr, aqyawf-anr hageuf-awr nae nawq-eu daefzir pawnae aqyawf gar tiqbyan tiqlof bimr-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.